Cuaca panas gini, pengen minum seger tapi malas keluar. Aku biasanya bikin sendiri pakai blender Panasonic. Mata pisau saber stainless steelnya membantu menghaluskan buah dengan cepat. Gelas kacanya mudah dibersihkan setelah dipakai. Dan desain rotary switchnya juga simple, jadi nyaman dipakai setiap hari. Hari ini aku blender jeruk, lalu tinggal tambahkan es batu, teh bunga talang, sedikit perasan jeruk nipis, dan daun mint. Hasilnya seger, cantik, dan bikin suasana di rumah jadi terasa minum di kafe. Kalau kamu lagi cari blender yang praktis untuk jus, smoothie, atau bumbu dapur, produk yang aku pakai ada di etalase ya. Cek di keranjang untuk dapetin promonya ya.